Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bonsoir. Bienvenue à notre spectacle Boris Vian. On n'est pas là pour se faire engueuler. Mon oncle, infâme bricoleur, faisait en amateur des bombes atomiques. Sans avoir jamais rien appris, c'était un vrai génie, question travaux pratiques. Il s'enfermait toute la journée au fond de son atelier pour faire ses expériences. Et le soir, il rentrait chez nous et nous mettait en transe en nous racontant tout. Pour fabriquer une bombe, mes enfants, croyez-moi, c'est vraiment de la tarte. La question du détonateur se résout en un quart d'heure, c'est de celle qu'on écarte. En ce qui concerne la bombage, c'est pas beaucoup plus vache, mais une chose me tourmente. C'est que celle de ma fabrication n'ont qu'un rayon d'action de 3,50 m. Il y a quelque chose qui cloche là-dedans. J'y retourne immédiatement. Il a bossé pendant des jours, tâchant avec amour d'améliorer le modèle. Quand il déjeunait avec nous, il dévorait d'un coup sa soupe au vermicelle. On voyait à son air féroce qu'il tombait sur un os, mais on n'osait rien dire. Et puis un jour, pendant le repas, la tonton qui soupire et qui s'écrie comme ça. À mesure que je deviens vieux, je m'en aperçois mieux, j'ai le cerveau qui flanche. Soyons sérieux, disons le mot, c'est même plus un cerveau, c'est comme de la sauce blanche. Voilà des mois et des années que j'essaie d'augmenter la portée de ma bombe. Et je ne me suis pas rendu compte que la seule chose qui compte, c'est l'endroit où qu'elle tombe. Il y a quelque chose qui cloche là-dedans. J'y retourne immédiatement. Sachant proche le résultat, tous les grands chefs d'État lui ont rendu visite. Il les reçut et s'excusa de ce que sa cagna était aussi petite. Mais sitôt qu'ils furent tous entrés, les enfermés en disant « Soyez sages !» Et quand la bombe a explosé, de tous ces personnages, il n'est plus rien resté. Tonton, devant ce résultat, ne se dégonfla pas et joua les andouilles. Au tribunal, on l'a traîné, et devant les jurés, le voilà qui bafouille. Messieurs, c'est un hasard affreux, mais je jure devant Dieu qu'à mon âme et conscience, en détruisant tous ces tordus, je suis bien convaincu d'avoir servi la France. On était dans l'embarras, alors on le condamna, et puis on l'amnistia. Et le pays reconnaissant l'élu immédiatement chef du gouvernement. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Nous allons dédier la chanson qui vient à quelqu'un qui a énormément compté pour Valérie et pour moi. Quelqu'un qui nous a littéralement guidés dans notre vie d'homme et de femme, puisque Valérie est une femme. Cette personne, c'est Marcel ou c'est Serge, je sais jamais. Serge Dassault. Serge Dassault, alors, il
il n'a pas pu naturellement être présent ce soir puisqu'il n'est plus de ce monde. Alors oui, alors Serge c'est le fils de Marcel et c'est le papa d'Olivier. Voilà, à une époque, on donnait un prénom puis on mettait des numéros après. C'était quand même plus facile à bon voilà. Mais Louis 1, Louis 2, Louis 3, Louis 12, Louis bon, voilà. Et là bon ben voilà, c'est Serge. C'était alors pour ceux qui ne le connaissent pas, c'était le président directeur général des entreprises du même nom, des entreprises d'assaut. Serge, nous te dédions cette chanson à ta mémoire, en espérant que ton exemple inspire bon nombre d'inactifs. Et je pense particulièrement aux chômeurs, évidemment, aux étudiants. Certains artistes, hein, on me dit qu'il y en a quelques-uns qui se sont glissés dans la salle. Je pense aussi aux retraités, évidemment, hein, qui n'en foutent pas une rame. Et puis, bien sûr, aux fonctionnaires. J'ai vendu du mouron, mais ça n'a pas marché. J'ai vendu des cravates, les gens étaient fauchés. J'ai vendu des ciseaux et des lames de rasoir, des peignes en corroso, des limes et des hachoirs. J'ai essayé des fraises, j'ai tâté du muguet, j'ai rempaillé des chaises, réparé des bidets. Je tirais ma charrette sur le mauvais pavé, j'allais perdre la tête, mais j'ai enfin trouvé. Je roule en Cadillac dans les rues de Paris, depuis que j'ai compris la vie. J'ai un petit hôtel, 3 domestiques et un chauffeur, et les flics me saluent comme un des leurs. Je vends des canons, des courts et des longs, des grands, des petits, j'en ai à tous les prix. Il y a toujours des amateurs pour ces délicats instruments. Je suis marchand de canons, venez me voir pour vos enfants. Canons à vendre. Avec votre ferraille, on fabrique ces engins qui foutront la pagaille parmi ceux du voisin. Ça donne de l'ouvrage à nos bons ouvriers et chacun envisage de fonder un foyer. Pour se faire des finances, on fabrique des lardons pour toucher l'assurance et les allocations. Ça n'a pas d'importance, car lorsqu'ils seront grands, ils iront en cadence, crever pour quelques francs. Je vendais des canons dans les rues de la terre, mais mon commerce a trop marché. J'ai fait faire des affaires à tous les fabricants de cimetières, mais moi maintenant je me retrouve à pied. Tous mes bons clients sont morts en chantant, et seul dans la vie je vais sans souci. Au coin des vieilles rues, le cœur content, le pied léger, je danse la carmagnole, y a plus personne sur le pavé. Canon en solde, canon en solde. C'est le tango des bouchers de la Villette, c'est le tango des tueurs des abattoirs. Venez cueillir la fraise et l'amourette et boire du sang avant qu'il soit noir. Faut que ça saigne, faut que les gens aient à bouffer, faut que les gros puissent se goinfrer, faut que les petits puissent engraisser. Faut que ça saigne, faut que les mandataires au wall puissent s'enfourrer plein la dalle du filet à 800 balles. Faut que ça saigne, faut que les peaux se fassent tanner, que les pieds se fassent paner, que les têtes aillent mariner. Faut que ça saigne, faut
nous avaler de la barbaque pour être bien gras quand on claque et nourrir des vers comme Mac. Faut que ça saigne bien fort, c'est le tango des joyeux militaires, des gays vainqueurs de partout et d'ailleurs. C'est le tango des femmes va en guerre, c'est le tango de tous les fossoyeurs. Faut que ça saigne. Appuie sur la baïonnette, faut que ça rentre ou bien que ça pète, sinon t'auras une grosse tête. Faut que ça saigne. Démolis-en quelques-uns, tant pis si c'est des cousins, fais-leur sortir le raisin. Faut que ça saigne. Si c'est pas toi qui les crèves, les copains prendront la relève et tu joueras la vie brève. Faut que ça saigne. Demain ça sera ton tour, demain ça sera ton jour. Plus de bonhomme et plus d'amour. Tiens, voilà du boudin, voilà du boudin, voilà du boudin. Il y a du soleil dans la rue. Moi j'aime bien le soleil. Mais j'aime pas les gens. Et je reste caché tout le temps, à l'abri des volets d'acier noir. Il y a du soleil dans la rue. Moi j'aime bien la rue, mais quand elle s'endort. Et j'attends que le jour soit mort, et je vais rêver sur les trottoirs. Et le soleil de l'autre côté du monde danse une valse blonde avec la terre ronde, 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 ronde. Le soleil rayonnant comme un faune danse une valse jaune pour ceux de l'autre ciel. Mais moi j'ai la nuit dans ma poche et la lune qui accroche de l'ombre au coin des toits. Je vois tous les songes qui volent en lente randole et se perdent là-bas. Et le soleil fait le tour de la terre et revient sans s'en faire. Et la rue se remplit de travail et de bruit. Alors, c'est là que je me méfie, car il y a du travail dans la vie. Moi j'aime pas le travail, mais j'aime bien la vie. Et je vais voir de quoi elle a l'air, en faisant gaffe de pas trop en faire. Y en a qui comprennent pas la vie. 6 heures du matin, ils sont déjà levés. Ça fait vraiment un drôle d'effet. Ça dégoûte presque autant que la pluie. Et le soleil de l'autre côté du monde danse une valse blonde avec la terre ronde, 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 ronde. Le soleil rayonnant comme un faune danse une valse jaune pour ceux de l'autre ciel. Mais moi j'ai la nuit dans ma poche et la lune qui accroche de l'ombre au coin des toits. Je vois tous les songes qui volent en lente farandole et se perdent là-bas. Et le soleil fait le tour de la terre et revient sans s'en faire. Et la rue se remplit de travail et de bruit.
Alors, moi je me mets au lit. Je bois systématiquement pour oublier les amis de ma femme. Je bois systématiquement pour oublier tous mes emmerdements. Je bois n'importe quel jaja, pourvu qu'il ait ses 12 degrés 5. Je bois la pire des vinasses, c'est dégueulasse, mais ça fait passer le temps. La vie est-elle tellement vivante, la vie est-elle tellement marrante, je pose ces deux questions. La vie vaut-elle d'être vécue, l'amour vaut-il qu'on soit cocu? Je pose ces deux questions auxquelles personne ne répond. Et je bois systématiquement pour oublier le prochain jour du terme. Je bois systématiquement pour oublier que je n'ai plus 20 ans. Je bois dès que j'ai des loisirs pour être sous, pour ne plus voir ma gueule. Je bois sans y prendre plaisir, pour pas me dire qu'il faudrait en finir. Quand j'en aurai assez d'entendre les enfants pleurer dans le noir, quand j'en aurai assez de voir les villes crouler sous les cendres, quand j'en aurai assez des cris, du sang et des larmes, quand j'en aurai assez du monde, à moi, la lune blonde, terre, lune, terre, lune. Ce soir, j'ai mis mes ailes d'or. Dans le ciel, comme un météore, je pars. Terre, lune, j'ai quitté ma vieille atmosphère, j'ai laissé les morts et les guerres, au revoir! Dans un ciel piqué de planètes, tout seul sur une lune vide, je rirai du monde stupide et des hommes qui font les bêtes. Terre, lune, lune. Adieu, ma ville. Adieu, mon cœur globe, tout perclus de douleur. Bonsoir! Vive la nuit! J'ai levé l'ancre. À moi, les pluies d'astéroïdes et les comètes à l'œil livide, diamants éparpillés dans l'encre. À moi, les étoiles de miel, fleurs de topaz et de rubis. À moi, le silence éternel de l'espace infini. Terre, lune, voyez se lever le croissant, lune terrestre au firmament. Bonjour, terre, lune. Voici l'Afrique et l'Amérique et l'arrêt sombre des tropiques autour. Un jour viendra, dans ma retraite, où je verrai le nez levé exploser ma triste planète qui se prétend civilisée. Terre, lune, terre,
plume. Monde pourri. Monde trop vieux. Pierrot, là-haut, te dit ce soir adieu. Dernier journal, dernier croissant, matin banal des passants, et c'est la fin du problème. Dernier soleil, dernier atout, dernier café, dernier sou. Adieu, je m'en vais de vous. Dernier hôtel, dernier amour, dernier baiser, dernier jour. Adieu, les choses que j'aime. Dernier remords, dernier cafard, dernier décor, dernier soir. Je m'en vais sans au revoir. Dernière valse et pas de lendemain, mon cœur n'a plus de peine. Dernière valse à l'odeur de jasmin et les quais de la Seine. Dernier bonsoir, un peu à vous, dernier espoir, dernier tour. Dormez, la nuit est si calme. Dernier trottoir, dernier mégot, dernier regard, dernier saut. Plus rien qu'un grand rond dans l'eau. La vie c'est comme une dent, la mort on n'y a pas songé, on s'est contenté de mâcher, puis ça se gâte soudain, ça vous fait mal, et on y tient, et on la soigne les soucis. Et pour qu'on soit vraiment guéri, il faut vous l'arracher, la vie. Ah! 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 C'est mal! Ah, maman! Maman! Ah! Ce matin-là, en me levant, j'avais bien mal aux dents. Ouh là là. Je sors de chez moi et je fonce en pleurant chez un nommé Durand, qui est dentiste de son état et qui pourra m'arranger ça. La salle d'attente est bourrée de gens, et pendant que j'attends, oh là là, sur un brancard passe un mec tout blanc, porté par deux mastards. Je me lève déjà pour foutre le camp, quand l'infirmier crie « Au suivant !» Je suis debout devant le dentiste, je lui fais un sourire de crétin. Il me pousse dans le fauteuil et crie en piste « Il a des tenailles à la main, maman !» J'ai les guiboles en fromage blanc. Avant même que j'ai pu dire ouf, il me fait déjà sauter 3 dents. En moins d'une plombe, mes pauvres molaires sont retournés dans leur tombe. Oh, oh là là, voilà qui me plombe mes 2 plus belles dents, celles que j'ai par devant. Il me grille la gueule au chalumeau et il me tend un grand verre d'eau. Il m'a dit, faut régler votre dette. Je venais d'être payé la veille. Ce salaud me fauche toute mon oseille et me refile 50 balles nettes. Oh, maman. Et il ajoute en rigolant,
Je suis pas dentiste, je suis plombier. Entre voisins, faut s'entraider. Et moi je gueule ce soir le blues du dentiste dans le noir. Oui, bon, ben ça va, c'est bon. On fait ce qu'on peut. D'accord. Ce fut un forfait parfait, un vrai forfait bien fait, car on est des fortiches. Le client était futé, alors on l'a buté pour faucher ses potiches. C'est Arthur qui fut chargé de se débarrasser de son cadavre moche. Mais Arthur a appliqué en murmurant sa cloche. Je sais pas, oui. Où il est passé? Hé, Arthur, où t'as mis le corps qu'on s'est écrié en chœur? Ben, je sais plus où je l'ai foutu l'évêque. Arthur les fléchines de là, c'est une certaine importance. Ce que je sais, c'est qu'il est mort, ça les gars, je vous le garantis, mais bon sang, ça c'est trop fort, je vous rappelle pas que je l'ai mis. Mais c'est pas vrai, Arthur. Mais le marchand d'antiquité, avant d'être liquidé, avait pris le bigophone. Et nous voilà dans la brousse, un quart de fric aux trousses, on l'a trouvé moins bonne. On a loupé un tournant et on se retrouve en plan au milieu d'une vitrine. Les poulets s'amènent en tas et puis ils nous cuisinent dans la petite pièce du bas. Arthur! Où t'as mis le corps? s'écriaient les inspecteurs. Bah, je sais plus où je l'ai foutu l'évêque. Arthur les fléchines de là, c'est une certaine importance. Ce que je sais, c'est qu'il est mort, ça les gars, je vous le garantis, mais bon sang, ça c'est trop fort. Je ne rappelle plus, je veux pas que je l'ai mis. Alors il n'y a plus de pleuve, hein? C'est ça, il n'y a plus de pleuve. On a écopé 10 ans, c'est plus que suffisant pour apprendre la belote. On pouvait pas s'empêcher de toujours questionner notre malheureux pote. Comme il maigrissait beaucoup, on cognait plutôt mou pour pas trop qu'il s'étiole. Mais en nous-mêmes on pensait, Arthur, c'est pas notre fiole. Il nous fait tous marcher. Tu vas causer, oui? Arthur, où t'as mis le corps? Tous les jours on lui demandait. Arthur, où t'as mis le corps? Qu'on susurrait en douceur. Arthur, il en est mort et on ne sait pas où il est passé. Oh ben ça va, Arthur, il est où Arthur? Il est là, il est pas parti. Où il est venu? Et alors, mes chers petits, votre copain Arthur, hein? Où l'avez-vous mis? Dites-le à votre cher petit directeur. Aucun nous ne se rappelait plus ce qu'on avait foutu de cet Arthur de merde. Et le directeur fut lax, attrapé des anthrax à l'idée qu'il se perde. On a fait venir un devin qui lisait dans les mains et même dans les oreilles. Mais comme tout ça donnait rien, un beau soir on essaye le spiritisme ancien. Ça tourne, les enfants, ça tourne. Arthur? Arthur? Arthur, es-tu là? Ah ouais, les gars! Arthur! Où t'as mis ton corps? J'ai plus de corps, les gars! Arthur!
As-tu du cœur? Belote, les gars, rebelote, et 10 de nerfs. Et on a enfin compris que ce salaud d'Arthur était au paradis. Arthur. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Je profite de cet ange qui passe pour vous signaler que ce spectacle a été entièrement répété, joué, perpétré même, hein, si j'ose dire, en France. Il n'a fait l'objet d'aucune délocalisation, ni en Chine, ni aux Bahamas, ni à Andorre-la-Vieille, ni même à Maubeuge. Le décor que vous voyez a été trouvé dans une rue, bien de chez nous, une rue du 17e arrondissement de Paris. Le costume de pantalon du comédien principal vient de la marine française, hein, de la Royale. Voilà. Les chaussures ont été fabriquées à Limoges, vous pourrez vous en assurer à l'issue de la représentation. Le comédien principal est né à Toulouse, il est de souche auvergnate, je veux dire, c'est de la viande française. Voilà. Absolument tout dans ce spectacle est français. Sauf les pianistes. Oui, sauf la pianiste, puisque Valérie Rogozinski est d'origine polonaise. Mais c'est vrai qu'ils sont moins chers, hein, alors. Puis c'est bien pratique quand on a des problèmes de plomberie. Je suis snob. Je suis snob. C'est vraiment le seul défaut que je gobe. Ça demande des mois de turbin, c'est une vie de galérien. Mais quand je sors avec Hildegarde, c'est toujours moi qu'on regarde. Je suis snob. Foutrement snob. Tous mes amis le sont, on est snob et c'est bon. Chemise d'organdi, cravate de zébu, chaussures d'Italie et méchant complet vermoulu. Un rubis au doigt, de pied, pas celui-là, les ongles tout noirs et un très joli petit mouchoir. Je vais au cinéma, voir des films suédois, puis j'entre au bistrot pour boire du whisky à gogo. J'ai pas mal au foie, personne fait plus ça, j'ai un ulcère, c'est moins banal et plus cher. Je suis snob. Et ouais, je m'appelle Patrick, mais on dit Bob. Je fais du cheval tous les matins, car j'adore l'odeur du crottin. Je ne fréquente que des baronnes au nom comme des trombones. Jacqueline Bouvier, oh, mais c'est laid. Pourquoi Brigitte Macron? Je suis snob. Excessivement snob. Et quand je parle d'amour, c'est à poil dans la cour. On se réunit tous les vendredis avec des amis pour faire du snobisme à partie. Il y a du coca, on déteste ça, et du camembert qu'on mange à la petite cuillère. Mon appartement est vraiment charmant, je me chauffe au diamant, on ne peut rien rêver de plus fumant. J'avais la télé, mais ça m'ennuyait, je l'ai retournée. De l'autre côté c'est passionnant, je suis snob. Et ouais, je suis ravagé par ce microbe. J'ai des accidents en Jaguar, je passe le mois d'août au plumard. C'est dans les petits détails comme ça que l'on est snob ou pas. Je suis snob. Encore plus snob que tout à l'heure.
Et quand je serai mort, je veux un suaire de chez Dior. C'est pas ça maintenant. C'est pas ça maintenant, c'est ton solo. Si, c'est ton solo. Mais si, Valérie, c'est ton solo maintenant. Valérie, je t'ai donné un solo à travailler à 17h tout à l'heure, et tu es en train de me dire qu'il n'est pas prêt à être joué devant notre public. Non mais ces intermittents, c'est vraiment des feignants, quoi. Mathieu, qu'est-ce que tu fais, Mathieu? Mais non, mais Mathieu, mais reviens, Mathieu. Mais Mathieu, je parlais pas de toi, Mathieu, écoute, mais reviens, mais tu as mal interprété ce que j'ai dit. Mais non, j'ai pas dit feignasse, j'ai dit feignant. Mathieu, écoute, non mais Mathieu, je ne peux pas continuer comme ça, on va pas allumer des bougies, on a besoin d'un peu de lumière, s'il te plaît, Mathieu. Mesdames et messieurs, je vous demande de faire un triomphe à Mathieu Gallon. Oh, merci. Eh, vous avez vu, hein, les régisseurs, hein, c'est vraiment des cabots, quoi. Mais non, mais Mathieu, mais je plaisante, Mathieu, je m'amuse. Évidemment que, mais bien sûr, on t'aime, je t'aime, j'ai besoin de toi, et toi aussi. Qu'est-ce que je ferais sans vous, moi, tout seul? Il s'est levé à mon approche, debout il était plus petit. Je me suis dit, c'est dans la poche, ce mignon-là, c'est pour mon lit. Il m'arrivait jusqu'à l'épaule, mais il était rablé comme tout. Il m'a suivi jusqu'à ma piole, et j'ai crié, vas-y mon loup, fais-moi mal, Johnny, envoie-moi au ciel. Zou, fais-moi mal, Johnny, moi j'aime l'amour qui fait boum. Il va lui faire mal. Il n'avait plus que ses chaussettes, des belles jaunes avec des raies bleues. Il m'a regardé d'un air bête, il comprenait rien, le malheureux. Puis il m'a dit l'air étonné, alors moi, je ne ferai pas de mal à une mouche. Nervé, je l'ai giflé et j'ai grincé d'un air farouche. Fais-moi mal, Johnny, mais je suis pas une mouche. Fais-moi mal, Johnny, moi j'aime l'amour qui fait boum. Vas-y, fais-lui mal. Voyons qu'il ne s'excitait guère, je l'ai insulté sauvagement. J'ai employé tous les noms de la terre, et encore d'autres, bien moins courants. Ça l'a réveillé aussi sec, puis il m'a dit, hey! Arrête ton charret! Oh, tu me prends vraiment pour un pauvre mec? Mais je vais t'en refiler, moi, hein, de la série noire! Tu me fais mal, Johnny, mais pas avec les pieds! Si! Tu me fais mal, Johnny, j'aime pas l'amour qui fait bing! Il a fait mal. Il a remis sa petite femive, son petit complet fait petit foulier. Il a redescendu l'escalier
en me les font une épaule d'émive. Pour des voyous de fête espèce, fais bien la peine de faire des frais. Maintenant avec des bleus plein les fesses, et plus jamais, venez dirai, fais-moi mal, voni, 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 envoie-moi au fiel. Vous, fais-moi mal, voni, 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 moi j'aime l'amour qui fait boum. Valérie Rogozinski au piano. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Et, Mathieu, j'ai rien dit là, j'ai rien fait. Ah, oh non, pardon, excusez-moi, oui, c'est normal, ça fait partie du programme. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, voici venue l'heure de notre minute de sobriété énergétique. Voilà, alors, Valérie et moi, nous sommes... Alors voilà, pour ceux qui ont peur du noir, hein, nous sommes engagés sur un chemin éco-responsable. Voilà, et bien alors profitons de ce moment de sobriété heureuse. Hein. Voilà, je vous propose qu'on fasse un grand voyage ensemble. Voilà. Alors vous pouvez fermer les yeux, si vous voulez. Hein. De toute façon, il n'y a pas grand-chose à voir. Voilà. Voilà. Donc, on va imaginer tous ensemble qu'on va partir loin, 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 dans la forêt profonde, je ne sais pas, peut-être en Oural, en Sibérie, là où il y a encore de la neige et des loups qui hurlent à la lune. Vous êtes dans une isba de rondins de bois, et vous digérez paisiblement les îles flottantes que vous a préparées votre bonne vieille tante Marthe. Barbouille vous regarde amoureusement, les griffes plantées dans votre cuisse gauche. L'oncle Anselme se tient près de l'âtre, se bourrant joyeusement une petite pipe. Il s'apprête à vous raconter l'histoire qui suit. Il régnait en ce temps-là grande pénurie de bûches. Et le baron de Trucmuche possédait un bien beau bois. Apprenant cette disette, il se présente au palais et, sans tambour ni trompette, propose au roi sa forêt. « Je veux bien qu'on me les coupe, car il fait vraiment très froid. Je veux bien qu'on me les coupe. » Et chacun se réchauffa. Un jour, un tout jeune auteur est convoqué, fort ému, chez un célèbre éditeur qui lui dit « Je vous ai lu, il y a 50 pages de trop dans votre bouquin. Coupez-les et je m'engage à vous éditer demain. »« Je veux bien qu'on me les coupe, répond l'auteur, pris de court. Je veux bien qu'on me les coupe. Et il eut le prix Goncourt. Les femmes menaient grand bruit dans le harem du sultan. Celui-ci, furieux, s'écrie « Qu'on m'amène un Bouassan ! Un Bouassan ! Écoute-moi, je te nomme Grand Eunuque !» Abouassan le reluque et dit « Je ne marche pas, alors je veux bien qu'on me les coupe. Si j'accepte un truc comme ça, je veux bien qu'on me les coupe. Alors, on les lui coupa. » Regardez-les tous défiler, c'est le régiment des mal-aimés. Tous les amants le bec dans l'eau, toutes les Juliettes sans Roméo. Liaison brisée, du plomb dans l'aile,
amants tombés du 7e ciel. Écartez-vous, laissez passer le régiment des cœurs cassés. Craignez et redoutez les amours mal engagés. Gardez-vous sans hésiter du régiment des mal-aimés. Mon amour s'en va en guerre, avec l'espoir en bandoulière. Mon cœur se bat comme un soldat pour son bonheur entre tes bras. Moi, mon drapeau, c'est un baiser, et ton sourire, c'est mon armée. Notre amour va tambour battant à la victoire, et en chantant, craignez et redoutez les amours mal engagés. Gardez-vous sans hésiter du régiment des mal-aimés. Vous les tenants des amours mortes, écoutez-moi, ouvrez vos portes. Cessez de rêver la larme à l'œil et de chercher le trèfle à 4 feuilles. C'est pourtant simple, un grand amour. Ça tourne rond, ça dure toujours, et ça transforme en paradis ce régiment où l'on s'ennuie. Fuyez et redoutez les amours mal engagés. En avant, laissez passer le régiment des mal-aimés. Laissez passer le régiment des mal-aimés. Laissez passer, laissez passer. Vous êtes prévenus. Allez, ah ben voilà, ça y est, ah purée, j'arrive pas à l'éteindre, tiens, vas-y, je sais pas y faire, moi, avec ces trucs-là, Tu sais que ton téléphone est fabriqué par des enfants? Ah oui? Bah c'est pour ça qu'il marche pas bien, alors. Allez. Non, Valérie, enfin quand même, je sais. Excuse-moi, c'est un mouvement d'humeur, quand même. Mais on n'obéit pas au doigt et à l'œil comme ça, Valérie. Il faut, je sais pas, avoir un peu le respect de soi, là. Qu'est-ce que ça veut dire? Moi, quelqu'un me fait ça, enfin, je sais plus. On n'est pas au Moyen-Âge, Valérie. Hein, c'est va chier, connard, quoi. C'est le minimum, hein. Non, tu trouves? Bon, c'est un peu ma faute, hein, mais quand même. Va chier, connard! Merci Valérie. Ah, alors ça me fait du bien, tu sais ça vraiment. Bravo. Oh, ça, je reconnais ma Valérie, là, la battante, là. Tu vois, c'est quand même, c'est pas plus compliqué, hein. Voilà, il faut. C'est important de. Hein. Autrefois, pour faire sa cour, on parlait d'amour. Pour mieux prouver son ardeur, on offrait son cœur. Maintenant c'est plus pareil, ça change, pour séduire le cher ange, on lui glisse à l'oreille. Ah, Gudule, viens m'embrasser, et je te donnerai un frigidaire, un joli scooter, un atomixer et du delopio, une cuisinière avec un four en verre, des tas de couverts et des pelles à gâteau, une tourniquette à faire la vinaigrette, un bel aérateur pour bouffer les odeurs, des draps qui chauffent, un pistolet à gaufres, un avion pour deux, et nous serons heureux. Autrefois, s'il arrivait que l'on se querelle, l'air lugubre, on s'en allait en laissant la vaisselle. Aujourd'hui, que voulez-vous?
la vie est si chère. On dit rentre chez ta mère et l'on se garde tout. Ah, Gudule, excuse-toi, où je reprends tout ça. Mon frigidaire, mon armoire à cuillère, mon évier en fer et mon poêle à mazout, mon cire-godasse, mon repas limace, mon tabouret à glace et mon chasse-filou. La tourniquette à faire la vinaigrette, le ratatine ordure et le coupe-friture. Et si la belle se montre encore belle, on l'affiche dehors pour confier son sort au frigidaire, à l'efface poussière, à la cuisinière, au lit qui est toujours fait, au chauffe-savate, à l'éventre tomate, à l'écorche poulet, à l'écorche poulet. Mais très très vite, on reçoit la visite d'une tendre petite qui vous offre son cœur. Alors on cède, car il faut qu'on s'entraide, et l'on vit comme ça, jusqu'à la prochaine fois, et l'on vit comme ça, jusqu'à la prochaine fois, et l'on vit comme ça, jusqu'à la prochaine fois. Merci beaucoup, mesdames et messieurs, voilà. Nous arrivons à peu près aux trois quarts de ce spectacle, et c'est maintenant qu'il prend une toute autre tournure. Voilà. Valérie et moi, Valérie est musicienne, moi je suis comédien et chanteur, mais évidemment nous ne sommes pas seulement cela, voilà, nous sommes surtout et avant tout des artistes, voilà, et comme tout artiste, nous devons d'être engagés. Alors voilà, Valérie et moi, on s'engage. Et voilà, on a quelque chose à vous dire qui ne va pas forcément plaire à chacun, chacune d'entre vous. On préfère vous prévenir, hein, on n'est pas né de la dernière... et puis on a les pieds sur les épaules, Valérie et moi. On sait bien hein, que ça va jaser. Bon. Bon. Voilà, Valérie et moi, on est pour le mariage pour tous. Voilà. Bon, alors avant que vous ne quittez les sièges en claquant des talons et le siège, voilà, on va quand même, voilà, on est pour le mariage pour tous, certes, mais pas forcément pour tout le monde. Voilà, c'est une subtilité que nous allons vous expliquer avec cette chanson intitulée « Ne vous mariez pas ». Les filles. Avez-vous vu un homme bien laid sortir soudain de la salle de bain, dégoulinant par tous les coins et la moustache pleine de chagrin? Avez-vous vu un homme bien laid en train de manger des spaghettis, fourchette au poing, l'air abruti, la sauce tomate sur son gilet? Quand ils sont beaux, ils sont idiots. Quand ils sont vieux, ils sont affreux. Quand ils sont grands, ils sont feignants. Quand ils sont petits, ils sont méchants. Ne vous mariez pas, les filles, ne vous mariez pas. Faites plutôt du cinéma. Restez pucelle chez votre papa. Devenez serveuse chez un bougna. Élevez des singes, élevez des chats. Levez la patte à l'opéra. Vendez des boîtes de chocolat. Prenez le voile, ou le prenez pas. Dansez à poil. Pour les gagas, soyez radeuses, avenue du Bois. Mais ne vous mariez pas, les filles, ne vous mariez pas. Avez-vous vu un homme gêné rentrer trop tard pour le dîner, du rouge à lèvres sur son col, du flageolant dans la guimole? Avez-vous vu au cabaret un monsieur qui n'est plus très frais, se frottant avec insistance sur une petite fleur d'innocence? Quand ils sont bêtes, ils vous embêtent. Quand ils sont forts, ils font du sport. Quand ils sont riches, ils gardent l'artiche. Quand ils sont durs, ils vous torturent. Ne vous mariez pas, les filles, ne vous mariez pas. Mettez vos robes de gala, allez danser à l'Olympia. Changez d'amant 4 fois par mois. Prenez la braise et gardez-la. Planquez la fraîche sous votre matelas. À 50 ans, ça servira à vous payer des beaux petits gars. Rien dans la tête, tout dans les bras, la belle vie que ça sera. Ne vous mariez pas, les filles, ne vous mariez pas. Valérie et moi, on est pour le mariage, mais entre hommes. Voilà.
les fleurs sauvages, les océans du monde, les îles blondes m'avaient toujours tenté. Fini les grands voyages, fini les ciels oranges, tous les frissons étranges, tu me les as donnés. De velours et de soie, comme ton corps parfumé, de lumière et de velours, comme tes yeux, de rose et de lumière, comme le goût de ta bouche, de sang et de roses fraîches, comme tes joues, de feu, d'or et de sang, comme un baiser que tu me donnes, d'argent, de feu et d'or, comme ton corps qui s'abandonne, de soleil et d'argent, tes cheveux dans le vent mauve, de plaisir et de soleil, comme une nuit dans tes bras. Sophie? Sophie? Depuis hier matin, ton père me retient de te donner des claques. Sophie, dis-moi qui est ce Jacques avec ses arvalacs et sa canne en rotin. Sophie, tu ne te tiens pas bien. Ce n'est pas très malin lorsque l'on a ton âge. Sophie, jamais un homme sage n'épousera quelqu'un qui ne se tient pas bien. Sophie, tu ne te tiens pas bien. Si ce monsieur revient, monte dans ta chambre. Sophie, ne dis pas qu'il te plaît. Cela ne se fait jamais, car ce n'est pas discret. Tes parents savent mieux que toi l'homme qui pourra partager ta vie. Tes parents qui t'aiment bien, ma Sophie, car ton bonheur leur tient à cœur autant qu'à toi. Sophie, pourtant je me souviens de mon bébé câlin et de ses boucles blondes. Sophie, si tu te dévergondes de ta tante Cunégonde, on mourra de chagrin. Sophie, tu ne te tiens pas bien avec le monsieur Brun. Que fais-tu dans ta chambre? Sophie, gare à toi si tu sors. Ton père est là, dehors, au fond du corridor. Tes parents se sont saignés. Et pour que tu sois toujours la plus belle, il rêvait de ta toilette en dentelle, Saint-Augustin par un matin d'or et de soie. Sophie, tu ne te tiens pas bien, tu nous fais du chagrin plus que tu ne peux croire. Sophie, tu t'en iras ce soir. Je ne veux plus te voir. Tu ne te tiens pas bien. Sans blague? Sans blague. Est-ce que tu crois vraiment qu'on va s'aimer tout le temps? Ne mens pas. Sans blague.
C'est pas dans les romans que t'as trouvé tout ça? Parle, répète encore une fois, comment cela sera quand on vivra ensemble. Parle. À quoi cela ressemble, hein? Deux amoureux d'un soir, au bout de 6 mois. Sans blague, est-ce que tu crois vraiment qu'on va s'aimer tout le temps? Ne mens pas. Sans blague, c'est pas dans les romans que t'as trouvé tout ça. Dis-le-moi. On dit tant de choses, moi je ne sais plus. Le noir, le rose sont confondus. On dit tant de choses, j'écoute plus rien. Toi, ça me repose. Et je me sens bien. Sans blague, est-ce que tu crois vraiment qu'on va s'aimer tout le temps? Ne mens pas. Sans blague, c'est pas dans les romans que t'as trouvé tout ça. Dis-le-moi, parle, répète encore une fois, comment cela sera quand on vivra ensemble. Parle, à quoi cela ressemble, deux amoureux d'un soir, au bout de 6 mois. Sans blague, si le jour et la nuit, ça reste aussi joli, je t'emmène dans la vie. Avec moi. Sans blague. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. Voilà, nous approchons de la fin de ce spectacle et nous allons dédier la chanson qui vient à quelqu'un qui a aussi beaucoup compté pour Valérie et moi. Il s'agit de Benoît XVI. Voilà, Benoît XVI, c'est ce pape qui est mort récemment. Il nous a quittés. Voilà, ça nous a fait beaucoup de bien. Et c'est ce pape qui, il y a une dizaine d'années, avait démissionné parce que c'était trop dur, c'est trop compliqué, il n'y arrivait pas, il ne s'en sort, il a lâché l'affaire. Et c'est pourquoi Valérie et moi, nous le soutenons et nous soutenons tous les papes, popes, mollahs, imams, rabbins, pasteurs, bonzes et bonzesses, démissionnaires. Voilà, Benoît, nous te dédions cette chanson en espérant que ton exemple inspire tous les religieux du monde, tous les militaires du monde, tous les banquiers du monde, tous les assureurs du monde, tous les maires de Paris du monde. Benoît XVI, sermonnette, c'est pour toi. Si je croyais en Dieu, je serais heureux de rêver au jour où je verrai dans le ciel un ange en robe blanche par un clair dimanche descendant vers moi dans un chariot doré. Dans un bruit d'ailes et de soie, loin de toute la terre, très haut, je verrai se lever devant moi la brûlante lumière, le bonheur éternel
si je croyais en Dieu. Mais j'ai vu tant de peine, tant et tant de haine, et je sais, mon frère, qu'il te faudra marcher seul, en essayant toujours de sauver l'amour qui te lie aux hommes de la terre oubliée. Car tout au bout du chemin, une faux à la main, la mort, en riant, nous attend pas pressés. Aussi, mon ange à moi, je le cherche en ce monde pour trouver enfin ma part de joie dans ses bras. Quand même, c'est une belle chanson pour Benoît XVI. Et nous arrivons gentiment à la dernière chanson de ce spectacle, mais que nous vous dédions, cher public, voilà, et qu'on devrait dire à tout nouvel arrivant sur cette tous les nourrissons, on devrait leur dire « On n'est pas là pour se faire engueuler !» Voilà, c'est tout. Un beau matin de juillet, le réveil a sonné dès le lever du soleil, et j'ai dit à ma poupée « Fantasque-ouais !» C'est aujourd'hui qui passe. On est sorti sur le boulevard sans retard pour voir défiler le roi de Zanzibar. Mais sur les champs, on est refoulé par les agents. Alors j'ai dit, on n'est pas là pour se faire engueuler, on est venu pour voir le défilé. On n'est pas là pour se faire engueuler, on est venu pour voir le défilé. Si tout le monde restait toujours chez soi, ça serait du tort à la République. Laissez-nous donc, on le regarde. Sinon, ma foi, quand la reine repassera, ma parole, nous on reviendra pas. Jour de la fête à Julot, mon poteau, je l'ai invité dans un petit bistrot où l'on boit un Beaujolais vrai de vrai, un nectar de première. On est sorti très à l'aise et voilà que j'ai eu l'idée de le ramener chez moi. Mais j'ai compris devant le rouleau à pâtisserie. Alors j'ai dit, on n'est pas là pour se faire engueuler, on est venu pour la fête à mon pote. On n'est pas là pour se faire assommer, on est venu faire une petite belote. Si tout le monde restait toujours tout seul, ça serait d'une tristesse pas croyable. Ouvre cette porte et sors des verres. Ne t'obstine pas ou sans ça le prochain coup. Ma parole, j'entre plus du tout. Ma femme a cogné si fort cette fois-là qu'on a trépassé le soir même, et voilà qu'on se retrouve au paradis vers minuit devant Monsieur Saint-Pierre. Il y avait des tas d'élus qui rentraient, mais sitôt que l'on s'approche du guichet, on est refoulé et Saint-Pierre se met à râler. Alors j'ai dit, on n'est pas là pour se faire engueuler, on est venu essayer l'auréole. On n'est pas là pour se faire assommer, on est mort, il est temps qu'on rigole. Si vous flanquez les ivrognes à la porte, il doit pas vous rester beaucoup de monde. Portez-vous bien, mais nous on se barre. Et puis on est descendu chez Satan, et en bas c'était épatant. Ce qui prouve qu'en protestant, quand il est encore temps, on peut finir par obtenir des ménagements.
Merci beaucoup. Merci du fond du cœur, vraiment d'être venu nous voir ce soir et nous écouter, vous chanter toutes ces chansons, vous dire ces textes, tout ça. Alors on tient à remercier du fond du cœur Benjamin Dumas et Bénédicte Dubois, qui sont les directeurs de cette maison et qui nous ont permis de faire ces dates là, ici. Et puis, alors bien sûr, si ce spectacle vous a plu, eh bien, faites le buzz, comme disent les jeunes. Et voilà, parlez-en sur les réseaux sociaux, allez marquer des mots sur Billet Réduc, si ça vous a plu, bien sûr, si ça vous a plu. Si ça ne vous a pas plu, mentez. Voilà. Ce ne sera pas un bien gros mensonge, vous pourrez régler avec le plus haut plus tard. Il va dire non, oh. Mais non, mais bon, allez, c'est pas grave. Voilà. Voilà. Et ben voilà, alors on ne sait pas trop si c'est du théâtre ou de la musique, ou en tout cas on a trouvé que ça ressemblait quand même à un concert. Et alors normalement pour les concerts on fait un bis. Elle s'appelle Marie-France, elle a tout juste 20 ans et elle vient d'épouser un inspecteur des finances, un jeune homme très brillant, ayant beaucoup d'espérance. Mais depuis son mariage, chacun dit en la voyant bourrée de complexes, elle a bien changé. Il faut la psychanalyser chez un docteur pour la débarrasser de ses complexes à tout casser, sinon elle deviendra cinglée. Elle s'ennuie tout le jour dans son bel appartement, et pour passer le temps, elle élève dans sa baignoire des têtards. Et le soir, quand son mari est rentré, elle préfère s'enfermer avec ses invertébrés. Bourrée de complexes, elle est dérangée. Il n'y a rien à espérer, il n'y a vraiment qu'à la laisser crever. Tout ça parce qu'elle a épousé un coquelicot déjà fané. Elle s'est inscrite au Racing pour y apprendre à nager. Les têtards, tôt ou tard, ont fini par l'inspirer. Et là-bas, un beau soir, elle a enfin rencontré un sportif, un mastar, un costaud bien baraqué. Bourré de complexes, et tout a changé. Car il est venu vivre chez eux, et le coquelicot soudain s'est senti mieux. Ayant retrouvé toute sa vigueur, il a enlevé le maître nageur. Adieu les complexes, fini les complexes. Elle a changé de sexe. Tout est arrangé. On se retrouve au bar. Oui. À tout de suite. Merci.